Saluton! Kiel vi? Bone, bone. Bone, bone. Saluton al ĉiuj en Evildea, via Dio. Mi ĵus alvenis al la Esperanto-domo. Estas neniu ĉi tie, krom dimina. Do hodiaŭ nokte denove estas sabate, do tio signifas, ke ni havos kunvenon, kie mi instruos Esperanton. Poste manĝos malbonajn manĝaĵojn kaj mi ne scias. Ni vidos. Mi ne scias. Ĉu iu ĵus venis? Mi aŭdis ion. Kvankam Dima ne estas ĉi tie hodiaŭ nokte, ĝi venis sufiĉe frue, aĉetis picon, metis ĝin ĉi tie por la aliaj esperantistoj. Kaj tiam Dima simple iris hejmen, ĉar ĝi havas aliajn hejmtaskojn por fari. Kaj mi ĵus vidis muŝon. Venu al mi, muŝo. Venu al... Kien vi iris? Do, mi nun estas en la Esperanto-domo atendante la aliajn aĉajn esperantistojn. Kaj mi havas amuzan rakonton por vi. Do, en mia antaŭa firmao, mi laboris kiel sistem-administranto. Do, mi havas aliĝojn al ĉiuj sistemoj de la kompanio. Kaj kiam mi estis tie, estis alia homo, ĉino, fakte, kiu nomiĝas Jimmy. Kaj Jimmy estas la plej afabla viro iom ajn. Kaj Jimmy farus absolute nenion malbone. Kaj Jimmy sidis tuj apud mi. Kaj mi memoras, ke unu tage, eble antaŭ 6 monatoj, io fuŝis en la komputilo kaj mi turniĝis al Jimmy kaj mi kulpis. Pigis ĝin. Mi diris: "Jimmy, ĉi tio estas via kulpo. Vi faris ion malbone." Kaj Jimmy tute ne kaptis la ŝercon unue. Kaj tuj diris: "Oh, kial vi kulpigas min? Mi faris absolute nenion." Kaj kompreneble post tiu momento mi devas kulpigi Jimmy por absolute ĉion. Unue mi simple kulpigis Jimmy pri: "Oh, ĉi tio ne funkcias. Estas via kulpo." Aŭ "La akvofonto ne funkcias. Tio estas via kulpo." Aŭ "La necesejo ne funkcias." Kaj iom post iom la tuta oficejo komencis kulpigi Jimmy, kaj ĉiuj simple, kiam io hazarde ne bone iras, kulpigis ĝin. Kaj Jimmy kompreneble ĉiufoje ne bone kaptis la ŝercon. Verŝajne Jimmy komprenis, sed Jimmy simple ĉiam reagis tiel, ke ni devas daŭrigi la ŝercon. Kaj mi memoras, ke fek, mi estas en mezo de tre mojosa rakonto. Do, en decembro, mi eliris al la firmao kaj mi ne plu laboris tie. Kaj kompreneble Jimmy ankoraŭ estas tie. Kaj mi programis la servilon tiel, ke en la mezo de januaro Jimmy ricevus retpoŝton de la servilo. Nome de mia fantomo. Kaj mi nun volas montri la retpoŝton kiun Jimmy ricevis de la servilo. Do ĝi tekstas, do jen en la angla, kaj mi traduku vive por vi. Saluton Jimmy, estas la fantomo de Richard ĉi tie. Mi scias, ke vi verŝajne forgesis pri mi post kelkaj monatoj, sed mi neniam forgesis pri vi. Mi simple volas rememorigi vin pri ĉi tio, ke ĉio estas via kulpo. De Richard, komputil administranto spirite. Saluton! Kiu? Okay. Saluton! Saluton, do Doris intensas prunte preni ĉi tiun libron kaj legi ĝin hejme, ĉar estas tre bela kaj havas multajn bildojn ene. Kaj ni havas ĉi tie kelkajn novajn komencantojn. Kaja ĉiam estis komencanto je kajaĉo. Bonan laboron. Kaj mi devas montri unu libron al vi. Mi ĵus hazarde, kaj ĵus ĵetis ion al mi. Mi ĵus hazarde trovis unu el la plej belaj esperantaj libroj iom ajn. Rigardu al ĉi tio. Do la libro temas pri bestoj. Bildlibro pri bestoj. Kaj rigardu al ĉi tio. Honeste, mi volas simple ŝteli la libron. Ĝi estas tiel bele desegnita kaj havas multajn informojn pri bestoj. Kaj honeste, se mi scius pri ĉi tiu libro antaŭe, mi jam ekprenus ĝin hejmen kaj ellernis absolute ĉion, sed antaŭe mi devas uzi Vikipedion, diversajn vortarojn kaj tio plu. Sed rigardu, estas mirinda libro. Mi honeste devas eltrovi, ĉu ankoraŭ estas aĉetebla libro. Ĉio estas en Esperanto. Ah, Aŭstralio, do ni havas la grandan grizan kanguruon. Roka valabio, Tasmania lupo, ni ne nomas ĝin tio. En Aŭstralio ni nomas ĉi tion tilacino. Valabio beneta, koalo, miela didelfo. Bone, bone. Vombato, rata kanguruo,
roka valabio kaj tio plu. Jen por multaj jaroj da ĝenado. Ĉu ni povas krei vicon? Batali! Bati ĝin! Batu! Tion mi faris? Mi metis ĝin en mian pantalonon. Mi povas diri ĉi tion. Ĝia poŝtelefono profunde konektiĝis kun mia kaco. Oh ne! Okay, do mi devas montri ĉi tion al vi. Kie estas miaj kojonoj? Ĉu ne estas tie? No! Ĉiuj volas, ke mi frotu la kapojn. Kiel vi volas mian kapon? Dia barbo! Estas kvazaŭ herbaro. Ni nun estas en la drinkejo kaj sence je la fino de ĉi tiu filmo. Do se vi ŝatis ĝin, vi scias kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, ĝi kaja sursidos vian kacon. Ĝi ŝraŭbiĝas. La longezza de via cazzo.